Direkta ning tututulan Santa Ana Mayor Dinan Labong ing planong pamagdala ng Central Luzon Pampanga River Floodway Project king karelang balen uling posibleng bika-epekto iti kareng gabon at development plans ning local government unit. Agpangking alkalde present dereng opisyalis ning Department of Public Works and Highways o DPWH Central Office ing proyekto inyang May 19 kapag nasana kanuniti na mabawas ingalbog king Pampanga at Bulacan. Sinabi ko nga harapan karela after their discussion, dinwal ko, and then kinumbira ko lang king opisina, together with our department heads na mination ko nandin. Big object tamo. Sabi ko, yabi yung kaya katamong balen. Uling ng Milakoyo, makanyan area, masiraya po yung kaya katamang tungulan. Makanyan man, sinabi ng Labong na malyaring miapektuan ng Maragula Partina ng Balen at magiging makalataga 10-year investment plan ng Santa Ana ustong misunduyeng proyekto. Dikdik ng alkalde na ko question na kapag nasaning flood control project, inya mo tutula king maging epekto na niti king karelang komunidad. At tuno ka rin, nung sakasakali paintulutan tala, tamo si Kaswan, in project na ng national po propose ng makanyan, masiraya po rin kaya katang future plan. So ako, together with the department heads and other concerns, in behalf of our town, in behalf of our people, I announce that we will object that proposal kasi po, akakit ko yung malyaring mirasyon kaya katamo, mag-isa niya kaya katamong gabon, masiraya. Tana po abalik pa si Bayo nung gawandeng flood control area, ikaya katamong balen, anya po dyan na malyari. Yako po mag-object ko, uling yak malyaring paintulutan hanggang akong mayor na pabreng kay katamong balen. At balo ko makanyang kayo naman. Dakal po salamat. Dagdag na pa, makapaloob na king local investment and incentive code reng lugar at target para king development ning balen. Para king LGU, maulagang asigurado ing kinabukasan ning balen, kabang kokorkulan la naman reng proyektong pang-infrastruktura. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.